Kiapan Moses in Hipo Abangpu no Pakpen Apran are mudet. KSA Langmet Sub Branch Pen Football Tournament Kipang Chengpon. Boxing coaching camp Kethan ke pajud lapen under 15 and 17 football championship ke pathu karcho lapen athletic medal kilong phan kache tongamai kangni. Karbiang long life Adap Abirtang ton pen arjupanik tha. Kidamtang chitia chiklo ni phai kritrok siani ajo porphai sirkep apor malom Dipu police station ke parlo habjan long kitiso arongasar Moses Singhi artaninkan inkorane kep malom West Karbiang long hamren ke parlo porbada rongasar lumjong ingti artaninkan pike pra phwa phan nupak pen apran armuten nonaka ki imek pen kache theklong si monit chot bonta ninga loke dan noksu wason si jirpo apok et don apok et aphanta apran charmutet hai Abirta kirip dun long tingke apran kidam joi kalitang lumjong ingti alanglike asomara tumaphan loge pacharli ji pura ame thanga hem West Karbiang long pen nang bar plot si habjana long an nang kangdat pilo labrang so hut si lapusona kopai ke lang no kache tong ponang lupusi asopia tum herangkia thingno nang pachini dun avilo ni lipai da avilo ni tumapai ke bihek pen sigi thi amat ni tumphan ni bas sinang lang bom kacharli phan ni tumphan bihek pen la in thek dun ni pusi tumanang kacharli bol sami nono po charli kuros ki pen dang nang thupi bol ni ko alu ni tum ning duk thek anu ni tumanon man sinang kilang po ten rong binong konar la nang lito marong itu marong ke beso hamden Nitumapai ke nitum bihek pensi anam langdam detlo Nitumapai avilo pupen nipo bang nitumaphan lo theknang ji pwa joine kai ki kiri nang kachapaduk pipen nang kiri nang kalan pivera banglo lason si hem chi otekang pupen nang kiri nang kalan piji aphan wangjuilo bonta non ke alangphan Moses inhi apran endetlo laso jok non ke nitumaphan ke maduta nang kiri nang kalan pijia bangki avidera sonsi mandetlo lasi ningke me parpi kidok kisung araraphan kai ke kanghon ponwer Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuniram Longhang nang ingjin sora nang langdun tha pusi kalitang lumjong intia supi bangke thomlapen asopoi nura tumpen kachuniri padopong kachuni ri lake ituman ge mayok tanang vipi bang avelo posi kuriar punon inuta lang tave lasi ituman ison bak ke nang rap ningi pusi chuning rilo halapu Moses inghi asar asar bura tumpenta apolang bialong aso kangjong ke aposi phoji po asalam thia sonsi non ki chetonglo lasini tum tame jinso piklo athialang asomara phan ke pathekji ke pareji aphansi nang ingdat pilo bonta niliso po bang apran npidat lasini tum tame un anpen ke kilang dunji aphan alang tuma phan chira chetodun pupusi thanpo apo ngasua pukui ke apo kangyong asua pukui asu kangyong ke apo si phui po ahong non ke asua pukui asu ke chok che po si non ke apo tu apia tu hemi si poi yare si kisu nang ke phona thema la hai somar tum ka por hiang se lang apai le ke dota ka di somar jang re bang na ka chong da si ke ba angke ha phang pen le ni litum ninga che so ninga che oi putakali sita koson pen koson ni lisopo bangke apran endelo News Desk Report Karbiang Long Line Owe kimiatum lokit hek anchot kali kipathu parong ro anata paprang dun thek nangji kipathu pen methang ok pran pen pathu thek ser plote methang longri long para phantami nongme wan pilongji lasi owe kimiatuma phan kipathu nat aning ke parung ponji aphan pupen Karbi Students Association Hamren Head Branch under kido Langmet Sub Branch atum football ke pathu kachepati patyo piponlo Hamren rong sopi pen kilometers kep dokai kahilo Langmet kisam rong hang pathuak lamalong KSA
langmet sub branch committee atum pen patu piponsi kedam dang chiti ni phai krisir ke bani pen football kachipati ke pathu pangcheng ponlo kichengsi football ke pathu pon army KSA Hamren Regional Committee amai phu prasanto ingti arideng pensi ingpu ponlo lapen aluhia man pen KSA Hamren Regional Committee amai phu prasanto ingti Hamren head branch amai phu Timothy Rongpi Radha Cyclem Bang edition Rong Hang Jirja Rongpi Mohen Be Rong Asar lapen ki ongdong ke thek ding atumta chetong dunsi RD piponlo kicheng siani rong chedona terang lapen selam aterang atunang bongsi pathu ponlo rong chedona terang atun ke thek ni charajok selam aterang atuma phan golisi ke thapon pen kicheng siani ke pathu ponlo rong chedona terang atun chepa hai ponlo Socheng constituency kaparlo Hamren pen kilometer kepne duji kahilo ladak langmet ahawar along karbilu charlia song Hamren head branch under kido dak langmet KSA sub branch pen pini football tournament kipipon along niliphan tame aluhia man pen nanghang si pini labang so khela nilihin pen ingpupon lo pen khela tame mesen lo lasi pini labang so ajai mek pen nili sarkur kar biara jasme pet uwe kimi phan kapachini kangtung ke lalo je piniarni sport pen ki ongdung awar sai ilitum kilong pon atowar do sida me itum karbi jasme pela karbi uwe kimi tumbang ilitum kaprek akrong nat dam si sport phan ke panung pon la son si theklong jasme pet itum addiction hin drugs addiction mobile addiction lapen kaprek alcohol kai use dun pen jitu sport anat ke pa phipon ason si theklong lo lapen ke non la anawar sai sarkar pen sport hin awar sai kipisi tami tum kachu enun thekhe da son si thekmon long lo asi ninga rong par pik je langmet pen ason son pini labang so football tournament kibipon lapen bang ke pini khela tami mesen lo lapen ke labang so khela along ke pathui an ke bang jiar nia ta mesen me at pen kichun ponia phaniliar na mi hirchu me hangpon lo lapen kaduk kowe jasme pet karbia uwe kimia tum sita me sport hin football choche kaprek sport hin ke pat bok dunia phansi neli chuning rilo News Desk report Carbing Long Live Hanjang Lang Solong boxing coaching camp Kithan ke pajut lapen under 15 and 17 football championship atuma phan kar chulapen athletic medal kilong atum kachetong amai paman pon Lason si patumi chiti ni phai inquiry ni arni kangsam por phai plia por malom pen Hanjang Langso Sports Association atum pen chepati piponsi Hanjang Langso Maya Hungjai long boxing coaching camp Kithan ke pajut lapen under 15 and 17 boys football championship atuma phan kar chulapen athletic medal kilong dunatum kachetong amai ke paman pon Sonsi boxing coaching camp Kithan kijut amai lapen under 15 pen 17 football championship atuma phan kar chulapen athletic medal kelong dona tuma phan kachetong amai kangni laso long boxing coaching camp kibi Kithan chikloi John Plingsi Kithan kijut laso long aluhia man pen kasa kongchun bang Dr Pankaj Tiron Hanjang Langso Sports Association amai phu Jivan Chandra Pathak Sanjeev Hendikoy Joint Secretary Assam Olympic Association and Secretary Golaghat Sports Association Relief Ronghang DSO Horeningti Football Secretary Kasa Rajen Rongpi Athletic Secretary Kasa Coach Diganta Nath National Player Manav Hendigo Boxing Secretary Golaghat Jyoti Saikia Member Sports Organizer Khorsing Terang Everester Himari Tokbi President Sarihajan Bazar Committee atum chitong dunsi boxing coaching camp Kithan ki jutla pen under 15 and 17 football championship atuma phan ka chu amai nisen pen achun pon ini Women's Sports Association under 15 under 17 boys football championship ng inter sub association alang itung si haya lasi lamili nilihim la DSO hin bandala alang ituman churu iglo lasi nilidak Women's Sports Association all members mga chuni ritikang je la boxing ini judlo mene practice coaching mang jasita latum la bor ipon sila continue practice bang ik nungpo Balipathar pen present terang Carbing Long Live Surihini ra inkoragi thom aningkan Asia Cup angdung ki tipon cricket ke pathualong Muhammad Siraj ball ke war ke me parpega jok International Cricket Council
one day international mate ICC ODI bowler rankings along akang to inayang hoy along puthot amen kache thapon thu Asia Cup Surhinira inkora ke thom India la pen Sri Lanka bong ke pathu hud Mohammad Siraj 21 runs ki pi pen 6 wickets Sri Lanka doma phan ke en pon dera phi ICC ODI bowler rankings along number 8 ang deng pen number 1 an nang karlu pen kaching ni pon thu Pinpur dam sinang Muhammad Siraj ke dam tang Surhinira inkora ke thom aningkan theria chiklo hutsi number 1 ang hoi pen chi oponang lo bon sitami non puthot ke char luthu pen Thekser a bowler strand bowled Rashid Khan Mitchell Star atuma phan sitami api bite kang koklo World Cup aprang jong Muhammad Siraj ODI bowler rankings along number 1 ang hoi along kaching ni pon thu long ke India phan isi ke mesen la pen aho or kachelong pon lo Kidam tang penanga chiklong bong Muhammad Siraj ki pathu ki me par pikla pen ki choklim ka chepaklang pona joini World Cup upon India team pen playing 11 along amen kidodun jiangri thepik amlo World Dex report Carbin Online Pinya Abirta ki lapan si kang ton pani